Julɓe wonuɓe men ndaarde Jama TV fewndo o saa'i ɗo. E haray mi hiwrike on, mi salmini on ka émission Aare Guinée. Te en même temps, kala wonɗo programmation, wonɗo woɗɗitiiɗo, ɓadiiɗo, wonɗo ka takko télévision mum, wonɗo ka nder oto, wonɗo ka yaasi wulnayɓe ataya, e wonɓe ka marché, haray beruɓe heɓata tan ndaaro télévision ɓen no waawi jooɗaade suiva ka téléphone ji mum par application, e ɓe waawi téléchargede Média TV. E média, e Giɗo Jama Média, ɓe waawa ko ndaarde émission on, si ko ka YouTube, ɓe waawi winndude Jama TV, ɓe waawa suivude émission on en direct. Aray ko teddungal e mon hannde kadi ɗen mari holtinoowo en nowru ɗo. Oo ɗo non, ɓee ɗo na waɗay ɓe Mamaya ɓen sakko rap, ɓee ɗo ko dancehall. Hannde ɗo haray ɗe wonde vraiment o waɗana en ɗo conndi onon gettomanɓe ɓen kañum e ɗuma ɓen hara no fetti haa maayi. Ok, haray mo waawi présentade e mon, haray menen on, meɗen heɗii mo. Yo, bonsoir, bonsoir. Je salue tous les téléspectateurs qui nous suivent en ce moment. Ko King Gala de Ninom, c'est Bakaman, c'est Orji Dancehall naati haalde baki, baki du baki, adano Bluesman. Haray mi salmini mo ɓe innde mo yettere, ou bien accala e goto. Voilà, anndintina lan King Aladen. King Aladen. Yeah, man. Ok, haray ko King Aladen hannde wondude e mon ka plateau ɗo. Eyyi, ko honto e quartier ji ɗin joɗɗa e nder Dakar ɗo? Ah, na Wakam e Mboul. Wakam? Mboul. Wakam Mboul. E jaako ka quartier télévision ka woni ɗon. A suuɗoto men tun woni hannde. Allah addi ma haa men yi'ii ma face à face. Ok. Haray King Aladen. Anndi menen mi waata woloɗen, menen ɗen ɗum teddi ko amen. King Aladen. Yeah, man. Ok. Aray ko honɗum arduɗa hannde ka studio ɗo taw fii présentation ma o yeeso e téléspectateur ɓe ma ɓen? Yo, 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 haray meɗen ardi e buy, ah, meɗen ardi e buy, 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 ok, mo kaysta freestyle seeɗa, ok, ino. Mo sappike lan mi sappoto mo, mo ɗuurike lan mi ɗuuroto mo, mo yiɗi lan mi nunnoto mo, mo añi lan mi tertoto mo, ana a tertike soliijo on ne, a jokkino kadi huɗaaɗo on, ka heɓarki mawɓe ɗum a yoɓaki ɗum, a senndindira mooloowo piyoowo. Okkoowo kañum ma e jatoowo. Ye? Ko sata jogiti ya suudu caga. Waaw, waaw. King Aladen. Non, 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 ko goonga, flow no feeti haa maayi. Avec King Aladen, hannde kadi en yii ɗo piiji ɗin no piijinnaade ka télé ɗo hannde. Ok, King Aladen, e ko e année hombo fuɗɗiɗa o musique ma? Ouais, affaire musique o mom, ça fait longtemps, ça fait longtemps, depuis 2018. Ouais, on tino e mum. 2018. Gila 2018 haa hewti fewndo o saa'i ɗo, a heɓi sonji jelu waaliiɗi, single ji? Non, ni mom préparation nom no dogude. Nice, nice. Parce que on tino mari mixtape ɗo aɗo yaltude programme aɗo. Mais neɓata, inchallah, rena ko buuɓe. Ok, King Aladen, e ɗin mix ji ɗi waɗɗa ɗon fof, a waɗi clip e nder mum? Non, clip heɓaaki taw, mais programmation mum fof no en cours, inchallah, c'est là. Ah, yo Allah wallu walloowo on. Amin. Ok, King. Ensuite, kon ko wonɗa e mum ɗon, gila fuɗɗiɗa musique, ko honɗum heɓuɗa bonheur, ko honɗum heɓuɗa malheur e mum? Non, ça c'est inexplicable parce que dans la vie tout est possible, tu peux voir, a yi'ay piiji ɗi fof quoi. Parce que goonga ko ɓe nata ko si weli haa anndi sakkitora e metteende ndin kadi. Si metti haa sakkitora e weleende ndin kadi, ko haray meɗen habbi tuuraaɓe kon. Ok, King. Jooni non, ɗum ɗon fof ko non duwa yarde. Mais ka wonɗa ɗo, ni, ni. A waɗi concert ji jelu e nder Dakar? Non, pour le moment, propre concert an waɗaali loué taw, mais inchallah, fof e mum no e préparation quoi. Kono ko mi haaliran ma non rek. Piiji ɗin no arde quoi, piiji ɗin no e programme quoi. Ouais. Ko si ɗi ari ɗi piijinno nde wootere. Nde ñande aray ko mi woni invité du jour on, parce que nde mi ama e hangala hela, parce que ko dancehall, ama yeƴo on ɗum ɗon. Ara ɗo laati quoi. Ande, dancehall on ɗum ɗon ko wakkiliiɗo wo ko ya amo acca koyɗen to ma ama acca ceeci ɗin, parce que ɗum ɗon amaturo on ko ɗum ko no gerduɗa wo. Kono wayri wo quoi. Ko ɗum men onon on sonja e men ko andi menen Mama Yaw no wela men ɓay ko doyi. Ɓen ɗon ko doyi. Ay, ɓen ko onon non so on fuɗɗike on amina men acceeci ɗin fof yewto nde ɗa hewta ka suudu ara fus a wawata wadde. No, ɗum ɗon fof ko truc game on jokki quoi, mo wayno, parce que ɗo anndi ni jama on gonga ɓe, ɓe yiɗa ko yombi ko quoi. Ka, ko cowtagol ngol welata jama on. Sofude tun ɓe ɓuri yiɗugol ni quoi. Ey. Nice. Ouais, ça c'est vrai. Ok, King Aladem. Ey, ko wonɗa ɗo, ɗa mari manager? Non, actuellement, mi mara manager, mais na wondi e label de production, ouais. Ɗa wondi e label de production sans manager? Ouais. Ok, Dieu merci. Donc kadi ko buy non, ko hasta hiɗa woni e label, ande artiste jo ko joge. Si ɗa mari joge, aray c'est très important, mais sa ala joge, ko ɗon ɓuri sattude quoi. Andi si joge no woodi, aray artiste jo no mari power. Mais si tawi a ala joge no woodi ɗo artiste ɓe buy hara talent no woodi, mais jaɓata structurade quoi. Andi artiste jo so ala joge, aray il est foutu. Il est foutu. Mo waawi non yimude, yalta, o heɓay vues makko, o heɓay faale makko on, artiste makko kun o hoccay, mais sa nani artiste jo, ko encadre. Nice. Encadrement woni artiste jo. Ok, ɓay ɗa e label, Dieu merci, ɗon kadi ko buy non. Ah, ok. Ay tun Allah waɗi ɗa e label, menen men weltorima ngon sengo ɗo. Mi andi Wakam no mari. Nice. No Wakam yo prépare quoi. Ouais, ɗo arde kaw bobo, waaw. Ok, King. En même temps ka wonɗa ɗo, waɗani men single ma gooto. Tata waay, ko mo waɗɗa, wallinɗa, ɓay menata jooni ko yaltuɗi ɗin. Nice, nice. Jooni ko demsorde fettunde nden men happi quoi. Ara flow no fetti haa maayi. Nice ke, nice ke, ok. Ok, ok, ok. Orji den tol nati yalden baki baki du baki ya dan no bless man, ok. Yehudan me yammu fata den tol bode den tol biddo mane nege be yalo bande. Eni fe shit kede minye bara vibes e. Yandi wallu je to yuta ora sianse yabo. Nden sol samane a woga bise, se, haje to yute gana minse, kanga lumane ga be yalo sose, oh, Amerike gana minse, abo. Ba. Nga bo yire. Ah, bo, ino se ba kawa. Ok, abo, jona ba deuxième, ok. Wo bullal, wo ko bagal se bata, wo ko caga woni nene bandi. Ana be yeggitino, wo ko bandi woni sabu caga yebu bandi. Koni men andi, kono men fanke men andi nani, koni men fanku nani, e wota siku nani, koni men hulu. Si tawi ko bandi nani, e ɗum no saki. O, ton wowlu. So wowli moƴƴa. A faami? Andi ɗi fof ɗi sifetake. A ɗum en fof. So on sifike ɗi ɗo aray moƴƴa, a faami ka? Voilà, donc andi a hulɓinay men woni. Parce que a naati ton abo. Abo on ɗum no hulɓini ɗi, anndi ɗo mo nanata soso ara no mari problème. Siga DG amen ɗo a yennuɗa ɗo, kamɓe ɓe haaju maɓɓe alaa, parce que ɓe nanta ko wolta haaju. Non, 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 parce que flowji ɗin no feeti, ama quand même, talent no woodi, alhamdulillahi. Aray men weltorima kadi, yo Allah ɓurɗo ɓeydude on côté ɗon quoi. Ok, ko no marɗa ko yewta famɓe ma ɓen? Ok, ok, aray na mari piiji buy ko mi yewta famɓe ɓe, inom se ba kaman. Ok, aray miɗa salmina Web City Gang, inom se CBF, SBF, inom se ba kaman, se orji ɗen tolnati, ino, aray ba kaman, miɗa salmina on fof, inom se. Ok, famɓe makko ɓen nani ɗum ko ba kaman, ɓen non ko ton woniri ne. Bakkaman. Bakkaman. Non, ko troupe fii tato non quoi, tu vois, non, ouais. Bakkaman ko tato. Ko acteur ɓe tato quoi, tu vois. Wa. Mais ko acteur ɓe goonga ɓe a sépare ɗum ɓe seeɗa quoi, mais piiji ɗi fof kanko kamɓe waddata, tu vois, combat ji ukketeeɗi ɓe ukkiday ɗi. C'est important, c'est important, c'est bien. Ok, e ko e salle hombo wonɗa waɗde répétition ji ma ɗin, parce que a wi lan nanen, ɗa mari, mais label mo wonɗa e mum. Ouais, ouais. Mais pour le moment, moom, na e salle mo répète. Je répète avec les amis que je t'ai dit là, les deux soldats restent là, tu vois. Ouais. Je travaille avec eux, on fait tout ensemble, on bosse ensemble, tu vois. Tout ce qui sort, comme les A wowlaali goy, a naatay ka wowɗo naatude toon, naawi gollan ɗo, je bosse avec les amis, non, ka naatoton ɗon, ka wowɗo naatude jooɗo ɗon. Non, non, moom ko base non quoi, tu vois, ɗum ɗon ko fof fottata jooɗo, dara, daro. Ɗum ko honto, ka ngi fiimetee ton, ka ko ngi yaretee ton? Non, ngi fiimetaake ton. Non, parce que la, na en suuɗindir ka plateau wonɗa, ko wonɗa jama on ɗo, ko ɗum ɗon ma yewtude. Ka ngi fiimetee ton, ka ngi wallintee ton, ko to wowɗo yawde waɗa freestyle ji ɗin. Non, non, tawraaka nder. Parce que si on tigi labaama, aray no yiwde piiji buy de. Aray no yiwde piiji buy, mais ɗum ɗon tawraaka nder ton quoi. E, so on tigi no laba, aray no suti piiji ɗin. Aray no suti ɗi, mais tu vois, ni moom on tigi na hewtaali on domaine ɗon awa quoi, tu vois. Ah, ok. Hay si gollay ko yo ƴettu ka hoore mum pour le moment, jarano ya ɗaɓɓoya inspiration. No, alaa makiyagol ngol quoi. Voilà. Parce que ko ƴettuɗaa ko hoore ma ko naturel, ko on ɗon tun wata jonde famɓe ma ɓen ɓe yiɗa wa ɓe kellanama e nder mum quoi. Ça, c'est vrai. Donc, kadi ko goonga quoi. Mais non, tu sais, l'apparence aussi est trompeuse, hein. Non, l'apparence aussi est trompeuse, non, apparence on alaa trompude de. Non, ça trompe aussi, hein. Non, apparence alaa trompude. Non, tu sais, et puis aussi, il y a des styles aussi qui comptent, parce que si woɓɓe ina waɗa geste, non, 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 non. Kala wiya, ko menen kala mo men dancehall man, yeah, ghetto man, andi men alaa suɓude ɗum, apparence alaa ton quoi. Nice. Andi, na an tigi a wi ko caga woni? Nene bandi. Ko bandi heɓata? Caga. Ah. Ko no wiɗaa ɗon. Jooni non an tigi l'apparence est trompeuse. Ko no ɗum ɗo woniri? An a wolni hoore ma Pulaar laaɓungal ko caga woni? Nene bandi. Ko bandi heɓata? Ah. Non, tu n'as pas bien compris. Non, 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 non. Écoute bien. Wo ko bullal, wo ko baggal seɓata, wo ko caga woni nene bandi. Ana ɓe yeggitino, wo ko bandi woni sabu caga yeɓu bandi, ko ni men andi, kono ɓe, eɗen fanki ka. Ah, ok. Jooni non, ok, maintenant, an tigi a wowli, ko proverbe jonnuɗaa, proverbe mo jonnuɗaa on no waali e kene. Eh? Nice. Mawɓe wi'i, sulay sulataa, si yehi ka suletee ton. Ko sular. Fiimay fiimataa, si yehi ka fiimetee ton. Ko fiimeer. Ah, alaa ko ɗaɓɓita e proverbe ji maa ɗin ɗon, anndi ɗum no laaɓi. Proverbe ɗum suuɗaaki, ko maa makki yoɗen si laveɗen. Si en lavaama si hollen. Mais c'est ɗum ɗon taw, c'est ɗum ɗon taw. Ay, ko Alla moƴƴin, piiji ɗin no ɗon, ko non ɗi maa ɗi piiji non, quoi. Ko ma yaara non kadi, mais piiji ɗon, na piiji ɗi fof woleteeɗe. Eh, awa, a. Jooni non an a wowli ɗi fof? Non, mi wolaali ɗi fof de. Ah. No woniri a wowlaali ɗi fof? Ok, da wawma jonde kadi. Non, non, may ɗon taw. A wowli ɗi ɗi fof, parce que manager ɓen no ɗo, producteur ɓen no ɗo, a wowli ɓe nani, téléspectateur ɓe wonɓe ma ndaarde ɓen Jama TV. Mais tu sais aussi, tu sais aussi. Non, Jama TV no suivude en. Ouais. Ka, fop no ndaarde en téléspectateur ɓe ɓen. Nice. Jooni non a nemmo, an tigi a wowli, bullal ka ka? Baggal ngal seeɓata. Eh? Ko caga woni? Nene bandi. Ɓe yeggitiino? Ko bandi woni sabu yo caga heɓu bandi. Eh, jooni non fop nani ɗum ɗon. Mais ɗum no tawa min non mi landike ma, min mi landike ma vie mo wonɗa e mum on ka watta ɗo répétition, ka saydi ka hollata ɗon freestyle ji ma ɗin. Non, tu sais ko proverbe jettoyit fof non, sa fuɗɗike wolgol ɗum, si ɓe ni jetto, tu sais, d'autres vont penser, ouais, ko piiji bonɗi watte, tu vois. Non, non. Annduɓe ghetto ɓen fow, ma rewɓe ka ghetto ɓen fow, ma feƴƴuɓe ka ghetto ɓen fow, no anndi ton nguyka alaa ton. Jattugol alaa ton. Non, non. Piiro alaa ton. Jamais. Eh? Ah. Gentleman. Nice. Eh? En anndi ɗum ɗon alaa ton ka. Nice. Jooni en fow ɗen anndi. Ah. Mais donc, jooni, tertoren ɗum ɗon quoi, daren débat o. Anndi, c'est bien dit quoi. C'est bien dit, pour mi aller, mais tu sais, anndi, anndi ka, non, habbo lan, habbo, ka plateau, sa ari, tout ce qui est dit est dit. Non, si gonga ka yalti, gonga yalti. Merci. A jooni non na e jama on ndaare, a hula gite maɓɓe ɗen. Mais non, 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 gite, tu sais, anndi ko haala kon fof anndin ɗo, ko ɗo, ɗo iwi, ɗo iwi, ɗo jarano yiltite, landite, waɗen ɗo, tu vois. Non, ay, fof faami ɗum ɗon ko on ɗon tigi haali, merci. Ɓe na a kaari wujjay, ko foti ko ya laɓɓinan jama on ɗo ka plateau, ko ma laaɓa. Janngo, janngo ari ɗo, a woni ɗo e le vedette le plus connu maintenant. O tan ɗo kadi mutata, o ɗo kadi ko artoya, o joɗɗen ka plateau ɗo e diskitugol. Ok, et certains temps, je ne faisais pas ça, lorsque je faisais ça, je ne faisais, non, a faami. Ouais. Anndi ko woni tawni, non, ko parce que j'ai le talent maintenant pour faire, je vais me glorifier et faire ça et ça, non. Ka. Oui. Fewndo ka wonɗaa to sukun ɗo piiji ɗin fof, ka fuɗɗiɗaa ɗo, wo na ya njanɗo kadi innoye, ah, ɓe na comment dirais-je, non, non, moi je ne faisais pas ça à l'époque, je me débrouillais sur cela, non, non, non. Ka, parce que buy ko on problème mari. Fewndo ka ɓe on to sukun ɗo hara ɓe waɗde mais en coulisse quoi, hannde longori. Yes. Ka. Nde na way falani. Mais fule sose nan dan nako. Fule sose ni da be na way mole ya ko na fala be. Fule wundi na na ma ko problème. Ina fala do nga soso so. Be wono wana way na fala. Non, soso ko tan na ko ina comprendre ma fa parce que i ba dancehall do ko ko ina ke na dancehall na hori et puis na hori ina na fala be. Mais ita ko lon ka am fa ko lo mais abiri mu fala ma. Yeah, yeah. Nta fala ka ibe na ke ana hande longori won da men na hande longori. Ya ko lo chaque saison février na fala leri quoi. Merci. Awa i bara to fan. Awa birin naki. Sono wa mane ka fekere na bamu be. Le freestyle fine. I ka mo ka pro manager convaincu na kan do ke fe mai ki awa ma fera ba fe mais awa mi to fe sindi. Yeah man, yeah man. Okay. You know what I'm saying, ba kamarolji ɗen tolnati alɗen baki baki ɗu baki addal no bluesman. Ok. Mo yiɗi lammi mi hiɗay mo dey, e yala ɗen baka man wo ko faya man, mi ari wo waɗugol faya ɓen, e woni baka man yala ɗen mi ɗen tol man, ɗum no wela lan ko si taya yeyay lan, caga ko subaka natirta ko ma wetora no wawa bidon ndiyan na fo mi jonnata si na fo jonnata, kono o koran ndiyan mi jilla kaño e ko sanga won tabi, ko sabu colum fiɗi caluño ɗewi yan, e wosi gay kunga sama si ko ɗungu kaki mi numa, ey ko yonde wonata, ey. Iray woye sembe gode. Ɗiɗi wonɗa wolde ɗo tokkidira o dancehall man ɗo, ɗiɗo nanowo pular no. No, ɗiɗo no sofi. Nice. Ɗiɗo no sofi, ɗi sofi few, ɗi sofi moƴƴa non. Ok, jooni non aren ka seeɗaaji ni yewten seeɗa, parce que ɗum ɗa fof on dialogue o, c'est une site quoi, c'est en hollude jama on réellement o ka plateau ko ma yewte. Voilà, a faami. Ok, ko seydi premier single, ko maître ma taw, an nen mo, parce que ɗe ɗe wonɗa lancude ɗo, ɗe ɗo no nandani mi e ɓeya to de. Ko mbo jannu ma ɗe ɗo tigi tigi? Non, ndo ko inspiration iwɗo e an directement quoi. Donc, la maître? Non, j'ai pas de maître, non, non. Yeah. Ah, waɗo de, ɗo neɓata hulɓina men quoi. Parce que ɗe ɗe woni nande ɗo, na sosore nde, na pular on, dancehall je ɗen, ɗe ɗo no hokkondiri ha feƴƴiti. Ne. Eh? No, a wiyata lan kadi a wona ka ghetto janduɗa? Non, na ghetto mi jandi, astagfirullah. Seydi ko wonɗa jonde ɗo ko no, c'est très, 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 très Non, bien. Tu sais, c'est ko en un mot, comme globalisata, tu vois, affaire musique on mom, tu vois. Ko mo be ko waawi kon quoi, tu vois. Ɗum ɗo, ko ni tun gonti kadi yiiri, tu vois. C'est-à-dire, si mi faami ko wano tati tati non, c'est don de Dieu. Don de Dieu, tu vois. Kono non ɗen anndi tati tati kañum hari no feeti ha maayi. Nous, on n'écrit pas, non, non, tu vois, on s'inspire, on dit ce Ko ɗum, on ɗon kadi bindol alanaa mo, ko feeti ha maayi. Ko ɗum wiyetee. Ɓen ɗon mom, tu vois, ɓen ɗon ko maître ji ɗin ɗon taw, tu vois. Jooni non ka wonɗa ɗo, ko mbo atti ma premier yi'ugol taw ka wonɗa soit ka répétition, soit ka wonɗa hollude talent ma on gokkun, ko mbo woni premier naatugol ma ka studio fii ya waɗu premier single ma on? Ɗum ɗon mom, c'est pas ici que j'ai commencé la musique. Ko honto fuɗɗiɗa musique? Ko Conakry mi fuɗɗi musique. Ko honto e quartier? Quartier Afia. Ko Mboska on to? Non, astagfirullah, Afia Mosquée. Tu sais, encore moi, là, ma Kombos. Donc, andi ka men de. Nice, okay? Non, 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 ko waɗi si mi lanndi ma, parce que miɗo anndi Afia e wi Mosquée, Kombos, haa hewti ka terrain, ɗon fof miɗo anndi. Kenni en ɗon, ko ɗum ɗon fof miɗo anndi. A faami, ko waɗi si mi lanndi ma, ko honto e mum? Non, ko Afia, ko Afia, Afia Mosquée, ouais, Afia Mosquée, ouais. C'est important. Jooni non, ko mbo atti ma ƴettude naɓa ma ka studio pour une première fois? Pour une première fois, ari nañe nder groupe de danse, parce que ɗan anndi ko ɗum ɗon mi fuɗɗori taw quoi. J'ai dansé avec des amis, beaucoup d'amis, tu vois, donc je les donne respect. Mais j'ai perdu deux aussi, c'est eux qui m'ont encouragé pour l'affaire de la musique, tu vois. Je les encourage. Ouais. Parce que des fois, ça venait, je dis, je laisse. J'ai un ami qui s'appelait Mohamed. Mohamed, ouais. Ouais, on l'appelait Fraction, tu vois. Fraction. C'est la première personne qui m'a motivé d'aller chanter au studio. Ok. Ko kanko finance no ya naatu? Nice, ouais, ouais. Première fois ma naatugol ka studio, comment tu t'es ressenti? Comme c'est, tu sais, c'est comme pour toujours, tu vois, parce que no piwun kun wonɗa arde fuɗɗagol waɗugol, forcément, sa darike tun tan mom a yi ɓernde ma nden taw yaltay, tu vois. Na ni ɗo ko ni, tu vois, non, mais haray doute no e ma, mais en ce moment, moi, j'analysais pas ça, tu vois. C'était l'une des choses que j'avais admiré beaucoup, beaucoup, tu vois. Et puis, je me suis lancé là-dedans directement. Et puis, et même ce son-là, ça allait directement. Et même ce son-là, je l'ai pas écrit, j'ai enregistré seulement dans ma tête et puis je suis allé avec. Min invitete goy waɗen enen ɗiɗo featuring, face à face. Ñinne di contre ñinne di. Face à face. Andi min kadi, min kala wayde rappuje ɗon quoi. Ñinne di contre ñinne di. Face à face. Voilà. Mbaku yay babe. Centimètre hammi. Centimètre hammi ɗen ne. Ah, merci. Awa, tanannaki, awa, régie aray, tigi tigi neɓata mi wolna ma an tigi soso nder ton quoi. Aray, tawi di mi prépare no goɗɗi goo, mi yiti goɗɗi goo quoi. Aɗa wawi men ɗaɓɓitande kene, e Bagada won son, e raga bam bam, parce que ko siɗɗo makko dari ɗo, ko kamɓe woni men hollude dem solmanji ɗin quoi. A faami, raga bam bam on aray no fetti haa maayi, mais artiste jo waawa souffrude seeɗa, mais waawa. Sa heɗi ɗo ni, ni lakkere ƴaari e watti fittitagol taw. En gayni daali, en fuɗɗi tun ko raga bam bam on aray. Nice, nice. No, ano ga. Fii yo inspiration on kadi artu, wara mo sufi quoi. Nice, inchallah. Awa, région no en jonude raga bam bam fii yo artiste souffre on. Ay, ko ɗum on nani ko fii fop, Bagada won son. Annde mo wonduɗen ɗo on ko siga ɗum a nani ɗe woni men jonnude ɗen ɗo no feeti haa maayi. Aray onon téléspectateur ɓe wonɓe men suivude ɓen, Jama TV. Aray numéro o no affiché ka télé ɗon, kala waawoowo noddude waɗa intervention côté o artiste jo men ɗo, e 78 116 82 38. Aray marɗo feere heɓi feere he noddugol ɗo men wo mo heɓaali feere wo kadi aray dimanche prochain 17h00 aray ko yo anndu kan kadi nde ñande aray ko tour makko. 78 116 82 38. Ok, nanen hari ɗen ka côté ka naatuɗa ka studio aray ko honno ɗo woniri? Non, comme no mi haalirno rek, tu vois, début, tout début de chose est difficile, faut aray no satti seeɗa, tu vois, il y a difficulté oji ɗin faut taw au début, tu vois. Comme ça. Ok, ni ka wonɗa ɗo haray sa heɓi manager, parce que production ɗum ɗon kan label o no jogi, ko ɓen ɗon jeyi ma ni, ni, ni. Wala hara manager jo aro e nder ɗum ɗon haray ko honɗum marɗa ko wiya e ɗum? Non, je veux pas dire des trucs de bizarre, tu vois, juste min conclure, tu vois, parce que moi je veux bosser, mi ko golle faltake manager jo faible ɗo ɓuri lan kadi quoi, tu vois, haray. Min non si min ni mi manager te. Je l'accepte, quoi, si tu le veux, tu vois, non? Je l'accepte, mais tu vas me faire travailler. Moi, c'est ce que j'aime. Non, jooni non, min si mi, parce que min mi anndaa ɗo koyen woy koy quoi. Anndi koyen woy koy, sa anndaa koy karan wata gollinirde goɗɗo quoi. Nice, nice, nice. Mais ko non, mais ya, inchallah. Aba ataka yan kadi, mi takirno, non takirta. Non. Anndi wacce bu bees Dakar ɗo, wela gérande quoi, parce que haray, c'est pas facile. C'est pas facile. No wayno fuɗɗorɗa musique ɗo ni, sa ari Dakar kadi wacce bu bees. Nice. Haray no wa amma non ɗo ya wonde. Hara wona ka plateau maɓɓe normal, haray no metti fii quoi. No metti fii, ouais, ouais. E jooni non, an manager tigi tigi, a wi'i na manager faible ɗo. Sago ma sa heɓay ko manager jo sofuɗo. Yeah. Jooni non, wano Dakar ɗo ni, kono yirɗa manager ɓen, parce que no gasa hara an e woɓɓe on discuti, au propos yo ɓe manager ma, label ma on discuti e woɓɓe? Non, à propos, non, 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 non. Ah, jooni araali? Non, non, non. Ɗum ɗon Allah dal ɗum ɗon tawa. Awa haray manager ɓen wonɓe men ndaarde Jama TV ɓen, haray ɓen kadi yo anndu ɗe mari ɗo talent caché jo, haray ko yo mo be anndu ɗum ɗon. Label non no woodi si manager jo on ari, c'est pour renforcer l'artiste aussi de plus. Fii yo label o waawa mo jogaade plus ɓuri ɗum ɗon kadi. O waawa waɗde album makko on dans les meilleures conditions. Hein? Jooni non an, comment dirais-je, innde nden non dogi langoy. Parce que innde mon onon no metti wowlude King on ɗuuɗu trop. Non, c'est le King, o inno Aladen, Aladen. Aha, Aladen. Voilà, itte King on. King on no ɗuuɗi la pays ji ɗin no ɗuuɗi King ɓe. Mo yiɗa o ko King hoore mum quoi. E, parce que no King Alex ko King honno bakka ɗum no ɗuuɗi ka pays ji. E, jooni Aladen, menen men change ten King on, ittu King, waɗu Aladen, simple. Non, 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 faut King o wona quoi, tu vois. Je veux être le prince héritier du dancehall moi aussi. Ji, e, an a fala remplace de mayɗo on. Exact. E, ko honno de? Navigator. Allahu akbar. Ay, on ɗon kanko holuno pays on fof flagrant. Yeah. Ko njanɗi ton. Nice. Ko wowti ton. Ko wowi kon. Flagrant, ay clip ji makko ɗin. Terre à terre. Andi ɗo ya suuɗo. Hollu jama on, ko goonga makko. Mais tu sais, comme no mi haali Sa no woni noon mo foori e dancehall, so lappi, ko Jamaïque direct yiyata yeeso ma. Mais tu sais, piiwo gootum ka noori, tu vois. Lui, il est chez nous, tu vois, non. Mais tu sais, c'est pas tous les trucs qu'on peut dire. A wata haalde ɗi fof quoi. Sa haali ɗi fof, femme, tu sais, ici, on est des étrangers ici. Tu vois, non? Non. Il ne faut pas faire des trucs genre, tu vois, non? On n'est pas permis de faire ce genre de clip ici ou genre truc de truc ici, tu vois, non? Non, matière clip, ɗum landaaki, je suis dans un autre pays, je suis étranger dans ce pays. Ko clip non. Mais tu sais aussi, ça demande, ça demande ce que je te dis là. Ko landi kon, si landike clip ma o landike ɗo, ko landike ɗum ɗo, c'est obligatoire ko ma waɗa, parce que na goɗɗo wonɗa waɗande, ko wonɗa waɗirde ko message mo jonnuɗa o landi kon. Mais si ce que tu veux, ça demande des autorisations, tu vois. Eh, autorisation, si ça ne se fait pas ici, tu pars faire ça chez toi. Ah, c'est ce que je te dis. Eh, je voilà, pars chez quelqu'un, il faut pas. Kono non mi waɗi si min numa réellement ko, comment dirais-je, e ko woniri non clip on si nima ko yeeyugol. Si tawi ɓeeɗo jaɓaali ya yeeyu clip on, kon to yata yeeyamo. Ko ka o yeeyete to. Ko yeeyete to, wa. O, c'est obligatoire, clip ma wata wiide ma ɗo, a naatay ka ghetto, a hollay ɗiɗo piiji ma, a hollay ɗa fellude goɗɗo tata ɗo, tu n'as pas autorisé. Jooni non sa yeey, ka tata, a waaway waɗde clip ma on. Ta ko ɗum ɗon wawata wi yaltinde clip on. Je prends l'exemple sur Sayfon. Hein? C'est pas, o interdit ko waɗugol clip ji makko ɗi la Guinée ka. Hein? Mais on to woni waɗde clip ji makko ɗi. O déplace to ɗo yaha Dubaï. Hein? C'est pas interdit, mo waɗoyi clip ji ton jelu. Na clip makko ɗi mo waɗi nene makko on ɗo. Hein? Combien de fois? Dakar ɗo ari waɗi clip makko gooto ɗo ka. Mais tu sais, tous les trucs là, ça vient quoi, ça vient. Non, ko ɗum no waɗi ko parce que mi au départ là, on peut pas estimer ce genre de trucs parce qu'on sait pas ce qui vient, tu vois, non? Non, ko ɓay mi landike ma wi lan, non, ça ne sera pas autre. Non, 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 ça dit, c'est important. Quand je te dis, ça serait pas possible, tu vois. Actu, tu vois, non? Comme je te dis, ce serait pas possible. Pour être clair, tu vois, non? Avoir ces moyens-là, ok, tu vois, non? C'est ce que je te dis, ce serait pas possible pour le moment. Prions Dieu que ça aille. Inch'Allah. C'est ça l'important. Sa tawi label on jogike ma, na ya, mi, ça dit, ta yawito. Hannde si tawi goonga ɓeya, ko ça dit ko ɓayiɗo bantan, mawɓe ɓen ko wiyata kon ɓayiɗo bantan, hulaa henndu. Faamaali kan ɗon. Jooni ko tippuɗo ko tiiɗi, duñata ko satti. Yeah. C'est vrai. Ɗon a faami ɗum non ka? Ouais, faami, ouais. Hay wa ma feerori ron ma, feere muna, foyti a horoxe nan ma. Ouais, i xana fa masto. Ouais. Wule muna kan koy. Non dina, non dina. Voilà, mais won na xa fala xurra, i ta fala, ah, c'est pas auto. Non, i to na den na, i to décision to ngo xeexu ma, i bara say xuɲima. Réellement, i wa ma men li fe, men li fe xa findi be, saydi bela xa bolo i nan na, a bolo yiri xa men li. Ouais. Ka, ouais, parce que décision nan ne xuɲi. Xana décision muy xuɲi, muno ma, parce qu'on dit souvent bénéfice est égal à sacrifice, tu vois. Voilà. A nana ɲɛ na question posée bumma. Ala ko i xara fira, mais parce que mutan ni woy ma, mo ma ronku ya ma, mais a roli mu ma xa firene. Voilà, c'est ça l'importance, quoi. Et voilà tout. To, i to na seri ɲere fe a xore mana ki. Non, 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 non. Muta muna na. Mais Moussa se xorra ba. Aw muna xorra bo. Ita nga xorra bo. Ah, wa ko nga celi be. Non, non, mbari ma xori ina mbe, ah, non, c'est pas, c'est dit, ina to, o mbara fala. C'est dit, si a jogama e label, inu so label na xa yoru mana ki, label na xa yoni so. Fe na xa permettre xa musique ma. Sinon, se na xa permettre xa clip ma. Ina xa na fendi, ina xa na fen, ina xa na sogo a yele daxera. Label autorisé, i xara ba. Xesa ye fumane ba. Parce que i xa programme nan naki. E muy tongo xe, xe sogo, ala ko tun, wogano, wogano ɲere, saydi, beli, beluna. Wo muna mene xe. Est-ce que i b'a comprendre? Mais musique yire tan, i na falay be tun, wama yinango, xa label nan ni yira, xa producteur yati ni nan ni yira, namu fala ma a, wo nga findi économie ra, wo nga te yi sende ndira, wo nga yira ba, adi. Right, right. Non, Nathan, un conseil nan ton so fe. Ouais, nice, bien. E b'a comprendre. Merci beaucoup. Ita no ra label nan naki parce que manager amuna yira. Yeah. Label tan, ni, c'est na condition nan sama, be ni ra artiste suku. Yeah, yeah, yeah. Xana muna yira, muno ma artiste suku. Mais tout à fait, ça vient quoi, tu vois. C'est ce que je te dis, tout ça se prépare quoi, tu vois. Ini xa label nan défendre fe. Non, je ne défends pas, tu vois. O na plateau ne. E xa wo mato, e xa kolo ne wa, i ba ti plateau dera, e xa kolo man, se na xa ne xuɲi, birin wa ma xon. E fan xe wa ma, e xa avancer, e na fe na xa ne xuɲi na ki, e nanan pousser ma, ala ko birin ŋa kolon wa, qui tu es. Ala de mixi mundara. Yeah. Ka. Yeah, yeah, yeah. Ndena ala den na. Kombo woni ala den. C'est ça l'importance. Parce que xay moy pousser na ki, ita mu sembe stoma. Xe sa tonga xuru xuru nana. Si ɓe ƴettirima doy, ɓe ƴettirima en, saydi, no wawa bobo heɓaɗo hande. Ko ɗum o andi. Fus. Hein? Fus. Si o jogaama ɗo haa o waawi jooɗagol, ko honɗum o anndi? Haray ko jooɗagol kadi. Fus o anndaa kadi. Fus kadi waawi. So o waawi ladugol, ko honɗum o anndi? Fus. Fus. So o waawi daragol, ko honɗum o anndi? Fus taw. So o sottini koyɗe makko ɗen, ko honɗum o anndi? Fus taw. Ko honno leer on mbo anndata goɗɗum? Ko tuma o heɓi 18 ans. Ouais. So o heɓi 18 ans, hannde kadi ko honɗum o mari récompense? Na wakkilagol fii no wallira mawɓe makko ɓen? Yeah, yeah, yeah. Mon frère, si label jogike ma, wallin ɗum to, taw yaaru pas à pas, rewe e règle ji mon ɗin. Nice. Merci beaucoup. C'est important quand même. No haya si manager jo kala ko arata, rewe e règle on. C'est ça le problème. Problème artistique on no sonji. No sonji. Nice. Jooni non artiste ɓe ɓen jaɓata, si ɓe wondi e label, ɓe susta wowlude ko honɗum sonji ɓe ka label. Ɗo ka plateau, a heɓay wowlay ɓe. A heɓay kadi discuta e ɓe on côté ɗon. Kono artiste ɓe ɓen jaɓa, ko honno salanto ɗon wowlugol, ko woni problème mon on kon? Mais tu sais, na affaire fii salagol ma wowla, tu vois. Tu sais, ko ɓe innata kon tun, tu vois, neɗɗo wota yeggutu ko feggiɗaa ɗon, anndita ko yanoyɗaa ɗon. Non. Goɗɗo anndi, le problème est que wiyaa yaa yeggitu ka feggiɗaa ɗon. Mais côté musical, Yeah. Côté musical, si a jogaama artiste ɗi woni haa a naati e label, hannde kadi label on, koko artiste jon lanndii kon, label on wallirta mo. Mais problème on, ko ɗum ɗon artiste ɓe ɓen hulata dévoilude, c'est-à-dire ka télévision, ɓe hula dévoilude ka radioji, et pourtant, c'est-à-dire il faut te divertir. Ta wonu nokkuure, hara ɗa ɓiƴƴi, ɗa faala waɗde goɗɗum, ɗa mari ko woni kon ka hoore maa, ko sar jonnata jama on tawata no labba, fewndo ka hittuɗaa ɗon, maroɗaa kadi haa kelle helta. Yeah. Ko goonga, nice. Eh? Ko goonga. Haray ko no wiɗaa ɗon? Haray goonga, ɓe fus alaa ko wole ɗon, tu vois. Haray ko walla ko goonga non, ko goonga laaɓu ka pos. Mais ta heɗi, so se naxa ma, i raxa keli tama, i fa ta gbete ma, i yaraxi, i mange yaraxa. Ouais, tu vois, mais ina falane ki, tu vois. Ya ko den so ko nanan no, en, pula o muno ma, a jeki. Non, non, moyen naxan palaxi be, i fa nga ma tutun, i naxa keli tama. I fa ta gbete ma. I man fi yaraxa na ta kui. Yeah. I fa mun se falax na kui. Comme ina falana ki, donc, be ita wa mone sono wonga waye quoi, fo wonga waye, tu vois. Ah, mais i côté na mone ki ne défendu fait. Soi-disant, je les défends pas, tu vois. Parce que dans chaque chose aussi, il y a des erreurs, tu vois, non? Oui. Ko erreur tun ari seeɗa quoi, tu vois, parce que on avait programmé beaucoup de choses là-bas, tu vois, non? Il y avait tout qui était en place, qu'on allait construire une studio, tu vois, non? Mais l'affaire là s'est balancée, tu vois, comme l'affaire déjà. Dans toute chose, il y a des gens qui vont avoir des mauvaises idées, et même si tu les parles, ils ne vont pas t'écouter. En ce moment, on a eu ces gens, ils ont détruit l'affaire, eux, ils parlaient de l'affaire de TV, genre, truc là, tu vois, non? Et puis, ils se disent que c'est un label de production, tu vois. Mais moi, seulement, j'ai des grands là-bas qui me conseillent, petit courage, tu vois, non? Et puis, moi aussi, je veux pas les laisser comme ça, tu vois. Moi, c'est nandi piiji buy ko aray ɗum feƴƴa quoi, tu vois. Comme ɓe deƴƴiti e mum, tu vois, mi wata waɗde piiji goo, mi ka min mi. Ok. An tigi jooni non, maintenant, toi-même, tu as bel et bien dit. Tu t'es exprimé très bien. Ok? Jooni non, on côté ɗon, toi-même, tu vois ça réellement. Peut-être, peut-être, il y a certains labels qui veulent te prendre. Ou bien manager, d'autres managers qui veulent te prendre. Oui. Parce que ɓe andi talent ma on. Tu te casses avec ça. Est-ce que ça va t'arranger? Non, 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 non. Non, non. Non, non, ça n'arrange pas. Mais c'est ça l'importance. Sa waɗde goɗɗum, ta waɗu, hara ɗa ɓitti quoi. Si tawi gasata, fewndo ka heewuɗaa hoore ɗon, ɗaɓɓu ka gasata ɗon fiya gollu. Andi, Logique. Ɓe wi musique, affaire o musique, na deftere fonta, sakko wona ɗaɓɓay woni baraji e nder mum. Yeah, yeah. Ka. Ouais. Na baraji wonɗa ɗaɓɓude e mum. Ko wonɗa waɗande ko fiya heɓu goɗɗum, sa heɓata. A selay quoi. Eh? A selay. Na deftere fonta. Nice. Eh? Jooni non kon ɗum watta, saydi, c'est ça. Saydi aray no woodi faalaaɓe ma. Ka wonɗa ɗo hannde fof buy no faala ma. Ka. Jooni non woɓɓe no faala ma. Tata hiɗa jogii nokku goo woɓɓe no haɓɓu ma ɗon. E hino koyɗe sortotaako, juuɗe iwata. Eh? Logique, ouais. Et pourtant hara an ɗa ɓisi ɗon tum. Ça c'est pour quelle raison? Non, ça n'a pas Ko ɗum onon artiste ɓe ɓen jaɓanton ɗum? Seulement, tu sais, je suis pas ce genre d'homme aussi, quoi, tu fais, qui abandonne souvent là, tu vois, non? Non, ko ɗum non mi, nane mi landike ma, je t'ai bel et bien posé la question. Yeah. Mi innuma, si a heɓii maison jogotooɗo ma ni, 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 a waaway jaɓude. Oui. Maison on ƴette. Oui. Si a heɓii managerjo ni, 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 a waaway jaɓude, on managerjo ƴette. Oui. Wiɗa lanɗa e label. Jooni non tawi no, wonno woɓɓe no seetan. Ah non, qu'on se dise une franche vérité. Oh, je te dis cela, tu vois, non? Non. Parce que actuellement, tu sais pourquoi je te dis cela? Je n'ai jamais eu un manager qui m'a rencontré, tu vois. Je n'ai jamais vu un autre label qui a parlé de moi, tu vois. Je n'en disconviens pas. Ça, je n'en disconviens pas. Je l'accepte. Est-ce que tu vois? Ɗum ɗon fof miɗo jaɓi. Mais ɗo ka plateau wonɗa. Mais quoi, Dakar no yaaji. Mais tu sais, woɓɓe no suivude ma. Yeah, yeah. Est-ce que ɗa faamude? Yeah, yeah. Woɓɓe no suivude ma. No gasa sabu o talent mo marɗa ɗo tun. Woɓɓe fii maɓɓe wele. Hara ɓe produisete. Yeah. Ma woɓɓe hara yiɗete, ɓe faala ma manajude. Est-ce que ɗa faamude? Jooni no wano ɗum ɗo ni, ɗa buumode, andi ɓe nayi, sa buumi 100, nde ñolay hara nde ñawndaaka. Logique. Nde ñolay hara nde ñawndaaka. Jooni non an ka wonɗa ɗo, ko fii honɗum buumanɗa nden 100 ɗo, ɗa wonde e mum ɗon summuri hoore tenɗi? Non, tu sais, ko mi haalanta ma ko fof ɗo, tu vois, non. Je peux pas expliquer en ce moment-là tous ces trucs-là ici, tu vois, non. Allahu akbar. Tu vois, ɗa andi, na piiji ɗi fof waate haalde. Min mi sikki ko journaliste. Faami, tu yaltinta ko mari. Mais tu sais, je suis pas chargé de dévoiler les secrets qui se trouvent là-bas. Non, mi nali ma, c'est-à-dire, mi nali a dévoiler ko ɓe mari kon. Je t'ai pas dit ça. Mais c'est là-bas que ça se commence. Ko ɗum mi inni. Quand tu as un artiste, tu prends pas soin bien de lui, tu vois, non? Parce que tu sais aussi, là aussi ça compte. C'est ce que tu m'expliques. Je sais tout, c'est la vérité, tu vois, non? An ko ko wonɗa subisude ko. Mi innali ma ya wowlu ko honɗum ɓe wondi e mum. Ko mi innuma ko fii honɗum an, c'est-à-dire ɗa e label, ɗa jooɗi, c'est-à-dire label on alaa gollude ko faalaɗaa kon, alaa ma yaltinde no faaliraɗaa non, alaa ma avancinde de plus. Est-ce que ɗa faamude? Ko an vraiment, pourquoi pas, a waawataa an e on label ɗon, parce que on, ɗum ɗon, ko si ɗon gollidude ma goɗɗum no wa ɗum ɓe waɗande ma faale ma on, si marɗa importance. Hay si ɓe jonata ma 25 K, hara 25 francs aldaa on. Est-ce que ɗa faamude? Yeah, yeah. Là, an si tawi sonji ma ɗin no moƴƴineede ka studio, clip ji ma ɗin no moƴƴineede lancé. Est-ce que ɗa faamude? Yeah. An ɗa anndi ɗa mari un de plus, c'est pas l'argent qui t'intéresse. Yeah. Ka. Yeah, yeah. Eh? Jooni non si tawi ɗum ɗon alaa, a waawataa ɗaɓɓude kadi woɓɓe goo tawata hii ko waawooɓe ma soutenude e on côté ɗon. Hara a jooɗodaaki e nden 100 ɗon. Ouais, mi waawata jooɗodaade e nden 100, tu vois. Mais je demande à tout le monde aussi, je demande tout le monde. E a wona ɗaɓɓude wallooɓe lan quoi, tu vois, non? Ka, ah, ɗo ka plateau wonɗa. Est-ce que tu vois? C'est-à-dire, on dit tout ici. Yeah. Alaa ka suuɗondiren ɗo. Ɗo ko heña heña. C'est-à-dire, émission Arde Guinée on ko en yewtu laaɓotire, na en suuɗondir. Parce que no woodi woɓɓe kadi lan duwa noddutude manager ɓe goo no gaa ɓe duwa arde, min yewta. C'est-à-dire yewtugol ngol c'est très important. Anndi ko no yewtante ko fii tawi majjondir. Parce que piiji buy no manki côté artiste. Mi naali artiste ɓe luttuɓe, mais côté artiste guinéen on no mari sérieux problème. Mari e sérieux problème. Ko ma discuten, laaɓotiren. C'est-à-dire annden ko honto 100 nde woni. En fof jiwnden, ñawnden nde. Si en ñawndii nde, avancinay fof mo bee heɓay tono ko woni waɗde kon. Est-ce que ɗa faamude? Voilà, ko sabu ɗum minuma, na ya wowlu kamɓe secret mo ɓe mari on. Je t'ai pas dit ça. Non, c'est pas, tu sais, tous ces trucs-là. Ko pular ngal ɓoylani ma. Voilà, wallahi, so. Non, ko pular ngal ɓoylani ma. Na ka fe nan fala fiiɓe, nta fala fiiɓe, nta ma fala fiiɓe, iri ra secret fala. Ita naxan ne rumma, anu naxan ne ruñi. Est-ce que i b'a comprendre? I naxan na mini fe yamaɓe. Xe muna xori safi belaxe. E muna xori safi tandi. Yeah. Est-ce que i b'a comprendre? Itan lammane, i ga gbete fe, ne xe noma na xori sensende i tambe. Yeah, na fa right na, inondina. Mais xa isa doxo na sende, na fi rumma tun, amu dandamma, ara gata xe saxe. Namu kanama. A kanama neke. A boro mane a kana. Ah, nanu i fe boro sonon. I fa mun sera bama. I fa kelima minde. Na fi danda yalande. Ik men kate nan to ara soto. Ala nan tun no mera minde. Xala mu ira minde na fe kui. Nde perdre. Ali me ba perdu. Ina ka tinnara. Ok, ina tinnara. Mutin ngana taba. Ina. Ah, ina to wo en fe, na change modèle ina ra quoi. Est-ce que ba comprendre? Na change modèle ina ra, mais a biri, ita fala fe na ke a biri, mta mus, ma fala de mi ka secret ba, bo, télé ma. Mu, ala kan tangana ma. Mais ita na ga kono ma i furi kui, na ga ni fati, ina ga na minima, nana na seni yangira. Est-ce que i b'a comprendre? Mais a fala fe i ga mi ga i fala, na, i ga mi gbete, na ga na mi gbete ko ma i ga na fala, a de, moti nganara. Wonna be voie artistique nan ma. Côté artiste, côté manager, côté production. Wonna na wene, wo mu mi ga yo ga secret fala ma de. Yeah, mais tu sais, Dakar fan, tu sais, mi fe ra koro c'est que tu vois, non? Je vois des gens ici. Ils vont te dire qu'ils vont t'aider, tu vois. Oui. Mais si ça trouve qu'ils ont une autre personne à aider, tu vois, non. Soi-disant, ɓannama, tu vois, non. Ils utilisent gol ma. Plupart, il y a de ces gens qui font ça ici, tu vois, non. Il y a d'autres même qui, tu vois, non. Mais, tu sais, moi, c'est à cause d'une seule personne qui m'a retenu là-bas, quoi, tu sais, non. Ouais. C'est à cause de celui-là seulement. Sinon, j'ai eu des trucs là-bas qui me fait même mal à la tête. À la tête, je te l'assure, mais je pouvais pas dire, je pouvais pas réagir, il faut que je laisse ça passer, tu vois, non, parce que c'est la vie, tu vois. Oui. Yeah. Ok. Awa. Merci quand même. Merci pour les réponses. Merci pour l'invitation aussi. Merci beaucoup, merci beaucoup. I famu se fala ma i ga fa e be na côté, na i ɲagali ma biri ou bien na fe ungore ma ga biri. Mu se fala mi ga fa e be. Ok, be mom, weng be. Parce que l'air bara won. Ouais, le ba li fe weng be mun ara men salmini fo men weltike fota fota ina buy wona sera quoi, vous voyez, non. Pulangal tiɗa, tu vois. So, ba biri ngai bu ko wallo ba français biri ngai bu ko na. A dogo be a umma. Kay buy fan dogo be. Ok. Agogo limari mari mamara fanya bonyori yamam batuga samfarin na bombo yalo bateri yamam pa furwa di bari na madgili sagadiri na ganna gumma unguri musete soma valeri. Tanto lima degeri ya gonyina Konakiri ya quartier simante dani siga maya sigiri ya samba mage magori na nan na fala. Nyago biringolo wari. Magrangli ka sori ya keligi États-Unis amu seste so manege be na gamuna na Valérie. Groma meni taneri ya gago kadi kadi. Big up à tous les fans. Wave City Gang no ba kama. Kinga. Yeah, man. King de. King yala de maray on nani ko King arde mun kon vraiment. On yii émission on ko leer, télévision ko leer. Aray kala mo heɓaali heɓude tan on suivugol men hannde, waatu fayin kadi men haaɓataa, men ronkataa. Aray télévision on ka YouTube, o naatay tun Jama TV, o waaway suivude télé on. Si ko ka page Facebook, on waaway winndude tun Giɗo Jama Média, on waaway suivude télé on. Si ko ka ko yon télécharge application, on naatay tun ka Play Store, winndon Giɗo Jama Média, waawon hendagol télévision on, ndaaron en direct chaque jour de lundi au dimanche. Télévision on ko ni émission Art de Guinée on, 17h00. Aray ko émission on ko leer ɗon fuɗɗoto. Aray jama on weltanama, télé on ko leer. Aray wassalam, salamu aleykum wonɓe men ndaarde ka Jama TV, wonu wali, wonu mare, wonu sene. Wonu sene. Wobiri mama. Wobiri mama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.